Jangan gitu, Nai. Jadi status dia dadi penyeruan. Oh, gitu. Enak nih, bani. Ini ada anjing kayak teflon. Yang kayak teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Bentar ya. Ampura. Bang, semeton niki tatas tahu, tatas uning, ten kénten, nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing mesti. Dan apa ngaten pang ngerti? Gék teflon. Wah, pang uning sejarah nih. Adi tiang bisa madan gék teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Melengis yén nak lung nika kan. Nangon-nangon ngaé taluh dadah to. Yén sing tek dua gong itu becak cuing pet. Kan awak saya nagih taluh dadah. Inggih, kan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak lur kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lén bulat glowing tapi ada katik nih. Oh, madan teflon. Teflon. Yén to kan katiknya dadi anggon oreng. Siang. Tiang kan mategul.